Dulu sabana Yuang pernah makai tu, Pak. Ah, iyo. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no. Baliak-baliak juo jo Yuang Tagiah sanak di acara Podbungo. Podcast Bagurau Corona jo Yuang Tabuser. Yuang Tagiah burak sarengeh. Nah, siang ko sanak, yo siang kini mah. Yuang di kantua BNN Sumatera Barat. Lai tahu sanak BNN tu? Badan Narkotika Nasional Provinsi Sumatera Barat. Ah, nan makai-makai narkoba sanak, ah, siko urusan e ko. Ah, tapi Yuang ndak ado makai-makai narkoba doh. Dakek ambo ado apak nan gagah ko sanak ah. Namo paknyo Pak Jos Ramaidi. Iyo, Pak? Yo. Apak siko kepala bidang apa? Kepala bidang rehabilitasi. Rehabilitasi. Jadi, urang kalau lah kanai-kanai narkobanyo tu, urang lah kecanduan makai. Ah, kecanduan makainyo, ah, tu. Bawa ubek di siko. Oh, bisa ubek siko, Pak? Bawa ubek ti, bawa ubat. Obat, obati, obat, obat. Obati, obati sanak. Jadi, kalau ado dunsanak nan anak e kanai narkoba, laki e kanai narkoba, bini e kanai narkoba, ndak cegak-cegak, bawa kamari sanak yo. Karano urang narkoba tu urang sakik tu. Oh, urang sakik. Baa tu, Pak? Baa ko sakik, ah? Iyolah, inyo makai narkoba kan sakik tu. Sakiknyo, berarti urang sakik harus barubek. Barubek, yo. Ah, model itu, ndak ditangkok doh, yo. Oh, ndak ditangkok doh? Ndak. Misalnyo kini ko iyo makai narkoba. Yo. Atau iyo, Pak, iyo lapor, Pak, Pak, cek iyo lah. Ambo makai narkoba, ndak Pak tangkok doh? Indak. Tu? Awak obati. Ah, baa kok banyak urang tatangkok pakai narkoba tu, Pak? Itu yang mangedar tu, Yuang. Oh, jadi pemakai ko yang manggaleh barang tu. Oh, nan manggaleh barang ditangkok. Itu yang ditangkok. Ah, nah, sanak di rantau, ah, tu aja manggaleh narkoba, sanak. Lah, tatangkok, ko tu bisa hukuman mati dak, Pak? Iyo. Ah, Pak, kini Pak karajo di BNN di bagian rehabilitasi. Rehabilitasi, Pak. Ah, karajo e sabana tu, Pak. Manga, oh, Pak? Kok karajo kami yang di rehabilitasi ko, kami insyaallah mudah-mudahan, kami rehabilitasi ko insyaallah masuak surugo. Masuak, eh? Nah, karano itu, awak yang mangobati urang-urang salah jalan. Yang sasek, urang salah jalan, yang sasek, dan awak luruskan. Jadi, awak rehabilitasi supayo luruih jalannyo liak. Ado cek Pak sarupo ko, ah. Ado urang ngecek mah, nyo dek sibuk bana, cek nak, dek karajo panuah. Ah, tu inyo makai narkoba untuak baliak stamina, batua tu, Pak? Salah tu, Pak. Hah? Salah tu. Baa tu? Nyo untuak staminanyo, ceknyo. Memang untuak stamina samantaro, tapi akhirnyo gilo jadinyo. Oh, bisa gilo, Pak? Iyo, taruih staminanyo. Gilo stamina. Doping cek urang dulu nak. Ah, iyo. Ah, 2 hari nak lalok-laloknyo. Sudah tu hari katigo, kaampek lalok se karajonyo. Ah, ndak jadi urang sakik beko. Ah, lalok mati se lah sanak. Anak ko sanak. Kodrat Tuhan ko kan manusia awak jo dijadikan di Tuhan ko, manusia masonyo harus ado istirahat. Iyo, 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 iyo. Malam bakureh kecek Nabi, pailah 5 pagi, pailah cari bakureh kan. Agamo kecek tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, pulang istirahat malam. Ah, sabalum ayam bakukuak, pailah mancari rasaki, kecek Allah kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu, kok urang narkoba ndak. Malamnyo bagadang. Ah, siang lalok se karajo. Ah, kan lah sakik tu, Pak. Oh, baik. Lah batuka malam jadi siang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, ah, kini, Pak, kalau urang nan lah kanai ko, ah, nyo pecandu tu kamari, ah, sajo bantuak program tu, Pak? Oh, pokok program di siko, ah, tu awak caliak lah sampai di ma nyo ketergantungan makainyo. Tapi kalau masih cubo-cubo makai, baru ka mancubo lu. Ah, tapuak sakan ni, Mas, dek. Ah, diingekan. Wak ingekan masyarakat jan mamakai jo lai, itu barang haram, agamo lah malarang, undang-undang lah malarang. Ah, sabalun jadi kecanduan. Kalau urang nan kecanduan ko sarupo apo urang itu? Urang kecanduan ko ado, hanyo ka urang gaeknyo lah malawan. Siang jadi malam, malam jadi siang. Tapi ndaklah sado doh. Iyo, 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 iyo. Jadi, karajonyo ndak produktif lo doh. Pokoknyo makai tu sajo. Ah, itu karajo. Beko ado masalah saketek, nyo lah takana makai. Ayo. Ah, itunyo jadi. Ah, tu barang ilang banyak rumah yo, maliang. Barang ilang banyak rumah. Kok ndak ado pitih, ah, bajua tok rumah. Tok rumah jua. Ah, model itu karajonyo yo. Ayolah, paniang awak nak. Lah sanak nan di rantau, nan di rumah, nan di kampuang, ah, jan cubo-cubo pakai narkoba sanak. Kalau lah kecanduan bantuak urang gilo sanak ko. Ah, beko mulai manggaleh narkoba sanak, ah, baru masuak pinjaro sanak, kan baitu lah, Pak? Iyo, masuak pinjaro. Ah, lai Pak kiro-kiro nan paralu awak sampaikan ka masyarakat. Jadi, ko yang awak sampaikan, jadi masyarakat ko barantilah narkoba ko lai. Yang kayo sia, Iyo, iyo, yang sansaro sia, yang bansek sia. Ah, itu jadi yang model sia yang tatangkok Jakarta, Freddy Budiman namo nak yo. Ah, iyo, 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 iyo. Ah, nyo kayo tu mah. Urang kayo itu, Pak. Iyo. Nyo karajo di maedarkan itu, ya. Tapi yang marasai sia? Anak masyarakat kito. Masyarakat awak. Yang bodoh sia sabananyo? Iyo, iyo. Ah, kan awak juo. Ah, jadi wak harapkan, yo, yang awak-awak lah generasi yang akan datang, kok ndak sia yang ka ganti Pak Irwan Pareno jadi gubernur nanti lai. Kok jo narkoba jo awak sado nanti. Ditanyo A cek awak, B keceknyo. Nyo kadang-kadang supo ko, Pak, ado lo kawan ngecek, indak pakai narkoba ndak keren kecek deh, Pak. Itulah adat istiadat ma namo tu doh. Jadi iyolah generasi muda ko baa lah caro mangecek, cuma barantilah lai, ndak haruslah mode itu. Ah, cuma Buyuang kan terkenal kini ko, ah, dek program ah, Podcast Perut Bungo, ah. Perut Bungo. Indak lah terkenal-kenal doh, nyo dari dulu lah kenal jo urang, oh, Pak. Gitu, yo. Kenalnyo agak tea-tea saketek, yo, Pak. Tapi kalau indak tea-tea narkoba, yo, doh. Oh, indak. Yuang sehat. Dulu sabana Yuang pernah makai tu, Pak. Ah, iyo. Ah, dulu tu baa kok makai dapek, nak awak di rantau. Iduik surang di rantau sanak. Ah, mulai panik putus cinta, oh, gitu. Pak. Makonyo kok ado masalah, urang narkoba tu ndak siap dengan masalah doh. Padohal awak iduik di ateh dunia ko, iduik dengan masalah. Iyo, iyo, iyo. Pasti ado masalah iduik. Kok ndak, setiap ado masalah, lari narkoba. Lari ka narkoba. Ha, makai iko, pakai itu. Makai iko, babali barang yang kayo sia. Iyo, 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 iyo. Tu sanak lah. Tu nan di rantau tu, ambo inyiak nan mudo-mudo, ah. Ah, jan makai-makai narkoba, ah, baliak kampuang, ah, kanai panyakik. Urang awak kanai HIV, ah, tu tibo kampuang kanai HIV lo, Pak. Kan itu pun, Pak. Samo jo corona kini, kan Pak Gubernur lah malarang pulang ka Padang lu. Supayo jan takanai wak di siko. Iyo, iyo. Tahan diri dulu. Aha. Pak, sabana BNN Sumatera Barat, Pak. Kan skopnyo Sumatera Barat. Yo. Ah, kiro-kiro programnyo se-Sumatera Barat, berarti terjangkau sado-sado tu, Pak. Ah, kan gitu, Yong, ya. Samo kini manuruik prevalensi lah, tiok kota kabupaten nagari ado pamakai penyalahguna. Wih, sado lah kanai. Rato-rato. Rato-rato Sumatera Barat. Jadi, sasaran bandar-bandar tu, Yong, sabananyo. Jadi, dicari-carilah masyarakat yang generasi muda lah. Misalnyo, ndak ado pitih, ndak awaknyo agiah gratis dulu. Iyo, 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 iyo. Beko lah kecanduannyo, mau ndak mau nyo minta barang bali, pitih ndak ado. Iyo, iyo. Tu nyo suruah pai maanta barang, pai manggaleh. Alah tatangkok di polisi atau BNN. Iyo, iyo. Ah, yang salah sia. Jadi lah kecanduan awak, mau ndak mau awak tu pengen mamakai jo. Mamakai perek pitih ndak ado. Ambo nan binguang tu, Pak, BNN ko karajo e manangkok urang pemakai narkoba, pengedar atau baa sabana, Pak? Jadi ambo ko, Yuang, di bidang rehabilitasi kan itu susah mengecekan ke masyarakat ko. Yo. Datang ke BNN tidak ditangkok. Ah, jadi masyarakat harus tahu. Jadi BNN ko, kalau manangkok tu urusan Polda sabananyo. BNN bisa jo nangkok. Yo, ah, BNN bisa. Kami buliah manangkok. Jadi, kami di BNN ko ado ampek bagian. Satu bagian umumnyo, biasolah manguruih pegawai-pegawai yang ado di dalam ko, surek manyurek. Yo, yo. Satu bidang pencegahan. Pencegahan. Ah, itu mencegah tu yang sabalum mamakai, wak cegah cubo jan anak-anak ko mamakai. Ah, yo, yo, yo. Ah, dan bidang pemberdayaan masyarakat. Jadi, masyarakat-masyarakat yang rentan dengan penyalahgunaan, ah, itu dikuatkan liak, maksudnya diagiah produktifannyo, diagiah pemahamannyo. Itu bidang P2M namonyo. P2M. Pencegahan dan memperdayakan masyarakat. Supayo jan mamakai. Pencegahan dan memperdayakan masyarakat. Bukan memperdayakan masyarakat, sanak. Tu pengedar narkoba nan perdayakan tu. Ah, tu ciek bidang tu. Ah, iyo, ciek bidang. Nah, yang kaduo, setelah dicegah dan diperdayakan masyarakat, harapannya kan ndak ado yang makai dan ndak ado yang mengedar. Yo. Nah, kan itu tu langkah awal tu. Yo, yo, yo. Habis itu, kalaulah yang pemakai atau lah terlanjur pemakai yang kecek wak tadi, baru bakarajo dek wak ko. Bidang rehabilitasi yang bakarajo lai. Direhab urang ko sampai cegak. Kalau yo, kalau nyo lah makai, lah terlanjur makai, ah, datanglah kamari. Kami obati. Oh, kami asesmen di siko, ado dokternyo, ado psikolognyo. Oh, jadi misalnyo, yo ado kawan ko, ah, nyo pecandu. Ah, tu yang bawa kamari. Bawa kamari. Ubek di siko, ndak ditangkok tu kan? Ndak. Oh. Ambo jamin ndak ditangkok. Ambo sangko, Pak, Pak tangkok. Ndak. Oh, indak. Kami buati, misal yo makai, bara lamo makai yo, macam ambo kan. Iyo, di siko ado tim dokter. Ah, masalah pamakai dulu, ah, taraso di badan. Ah, model itu lah kiro-kiro asesmen tu. Ah, jadi sejak bilo makai? Oh, jadinyo supayo diubek, diubati. Ah, tu tanyo diagnosa, diagnosa dokter, cek urang, ya. Nan manangkok-nangkok tu baa, cek, Pak? Ah, tamasuak kan lah dicegah itu. Lah dicegah bidang P2M tadi, nah. Yo. Ah, tu yang lah terlanjur makai, awak obati. Yo. Ah, tu yang mengedar ko, baru bidang pemberantasan yang main. Bidang pemberantasan. Bidang berantas yang main. Jadi diberantaslah pengedar, nak pemakai. Kalau pemakai diubek, Pak, ya. Diubati. Pak, patang hari apo dak, Pak? Hari Minggu patang, tanggal bara? 28, Pak. Apo tu? Hari apo? Oh, iko tanggal 26 patang kami, Buyuang ndak kamari doh. Oh, iyo, awak takalok rumah, Pak. Ah, itu. Tu, Pak, acara, Pak. Takalok kalian ndak takalok narkoba, yo. Indak, Yuang lalok siang, dek latiah dek prokes ko Buyuang lah. Indak lo doh. Pot Bungo ko sabananyo hiburan Yuang, Pak, hiburan masyarakat sabananyo, acara tu, Pak. Jadi acara ko, awak yo agak mambawa teks, nah, Pak. Jadi materi no tema Hani ko, Hani ko tahun 2020. Hani ko sayang, Hani ko, ndak si Hani yang bicara ko nyo iduik tiok tahun lah. Dek banyak narkoba kini ko. Oh, baitu. Kok Hani cewek Buyuang dulu lah mati dah suara. Alah, Pak, lah sudah balaki. Sudah balaki, ya, sudah tu nyo cintai Yuang tu kan tadiri lah, Pak. Itu badoso Yuang lah. Jadi, ndak jalan narkoba, Yuang ni. Ndak, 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 Pak, ndak. Ah, tu Hani tu, Pak. Hani ko, Yuang, nah, artinyo, yo, Hari Anti Narkotika Internasional. Oh, dunia ko. Dunia ko. Jadi, seluruh dunia memperingati hari ko. Anti narkotika. Acara BNN Sumbar tu, tu. Patang tu, sabalum awak ka situ, awak tarang lah saketek, yo. Itu. Jadi, Hari Hani ko tiok tahun tanggal 26. Tanggal 26 Juni. Tiok tahun diperingati supayo masyarakat ingek, oh, hari anti narkoba, berarti anti narkoba, dia ndak mamakai narkoba lai. Iyo, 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 iyo. Model itu prinsip masyarakat supayo ingek Hani ko, ndak Hani cewek Buyuang tu doh. Ndak, ndak. Inyo lah mati, lupoan sudah, Pak. Jadi Hari Anti Narkotika Internasional, kami mamambiak temanyo ko, sadar. Tu ah. Sadar, sehat, sehat, produktif. Sadar, sehat, produktif. Tujuan Buyuang dia, pasti bahagia dunia akhirat. Itu nah, yo. Sehat awak, sadar awak dulu, yo. Sehat. Tu produktif. Produktif awak. Berbuat, bergerak, insya Allah bahagia. Insya Allah bahagia. Insya Allah bahagia. Tapi kok ndak bahagia, yo jan manyasal lo. Pasti kebahagiaan tu akan muncul nanti. Insya Allah awak Yo, bahagia tu kan relatif, Pak. Relatif bahagia. Kadang-kadang Yuang tagih jalan kaki se ka pasa sanak, bahagia. Bahagia. Urang moto bahagia aja dapat. Tergantung awak caliak bahagia tu dari ma. Kan gitu, cek Yuang tu. Tu. Jadi awak jabaran ciek-ciek ndak baru yang nak. Ndak baru, Pak. Iko maksud dan tujuan Hani tadi. Jadi sadar. Masyarakat kan banyak sadar kalau bahaso narkotika atau narkoba ko pasti, ya, dilarang agamo, awak akan gilo. Masyarakat lah sadar, Yuang. Lah tahu sabananyo. Tapi indak manyadari. Inyo kayak cek lamak sabanta se, Pak. Tapi inyo indak manyadari, Yuang. Bawa supayo masyarakat ko menyadari. Bukan sadar ajo. Iyo, iyo. Inyo menyadari bahaso narkoba ko indak elok. Di agamo dilarang, apolai di undang-undang. Iyo, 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 iyo. Kok awak menyalahgunakan, ndak gilo tu. Pasti siap jatuah, Pak. Tu. Tu pada itu, Yuang, lah. Iyo, iyo, iyo. Jadi kalau lah awak ndak makai, awak lah menyadari, lah sadar dan menyadari, pasti awak sehat. Lah pasti hidup sehat, dak, kalau ndak pakai narkoba pasti sehat. Pasti sehat, Pak. Asal jan batanggang-tanggang, yo. Iyo. Gilo awak, yo. Di tanggang, yo, cari podcast ko, nah, cari karajo. Nah, baru, Pak. Banyak-banyak lah, Pak, nonton. Tu lah, Pak. Tu cek lai produktif, yo. Produktif tu, Pak, mukasuik e berbuat untuk nan positif, Pak. Berbuat hal positif. Misalnyo, produktif. Ayo, misalnyo sanak buek-buek konten nyanyi sanak, tu produktif sanak tu. Dapek pitih kan? Dapek pitih. Ndak nyusahan urang ajo doh. Ndak nyusahan urang. Tapi dapek pitih jan bali narkoba lo. Nah, kau bali narkoba, tunggang-tunggik, bajua, bajua sampai daster amak e jua kan. Itu yo. Insya Allah kalau sadar lah ado, awak lah sehat, alah produktif, pasti bahagia akan muncul, yo. Iyo, bahagia dunia akhirat. Pasti bahagia. Tapi alun tantu akhirat lo, yang kau dak sembahyang lai, bah. Iyo, ndak lo doh. Bahagia. Akhiratnyo? Iyo, ndak lo lah. Mamuah, Pak. Sembahyang dak do tu masalah bahagia lo nyo akhirat dak. Mungkin sanak bahagia tu relatif sanak. Relatif. Tu ale, Pak. Ado yang Pak sampai lai ndak ka masyarakat, pasan-pasan awak ndak? Itulah tema Hani kini, Yuang. Tapi ya tujuan kami di BNNP Sumatera Barat ko yang bagi pengguna-pengguna, penyalahguna dan korban penyalah, ya rehabilitasi. Mindsetnyo iko cek Yuang nah. Kok ndak ado pengguna di siko di Sumatera Barat ko, kami antaro yang demand dan supply tu nah. Ado yang minta, ado yang mengedarkan. Mengedarkan. Nah, kok ndak ado yang meminta barang ko lai, ndak ado yang mamakai barang, masuak nah lah barang haram tu kamari, tabuang sajo nyo. Tabuang sajo nyo. Ndak ka dapek pitih urang tu doh, wak bansai urang tu. Betul, betul. Tu tutuik kantor BNN lai. Ndak baa doh. Ah, tujuan tu kami hebatnyo urang-urang BNN ko, sanak. Ndak apa. Habis narkoba, tutuik kantor, ndak apa doh. Ndak masalah doh. Yo, yo, yo. Yang penting masyarakat Sumatera Barat sehat. Masyarakat bebas dari narkoba. Siap. Padosi pengedar tu yang kayo, cak awak kayo leh. Lah, sanak, tadanga tu, sanak. Era. Ah, iyo, iyo, iyo. Itu ni yang mindset ni yang. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, tanyo cek lu, Pak, ah. Pak, terakhir, ah. Beko pasti urang-urang ko banyak tanyo, "Pak, Pak urang ma sabana, cek, ah?" Awak urang Minang. Yo, Minang di ma, Pak? Padang, Payakumbuah, Bukittinggi? Awak urang Solok, yo. Oh, Solok, Pak. Iyo, yo. Kecek urang baso baratu-datu lah. Baratu, di ma Solok, Pak? Pak, di ma Solok? Ah, di Salayo, yo. Di Salayo. Ah, bini Pak? Ah, lai urang Salayo je, yo. Lah, bini Pak. Ah, kecewa kan? Kecewa kan? Baliau lah bini sanak. Bara urang lah, Pak? Ah, itulah yang aku kecek banyak, yo. Anak baliau banyak. Ah, tapi ko minta lah yang cek lai ko si Ani lo ningga kan. Abah, aku batambah, Pak. Ah, aku batambah. Oh, ko bini ndak dia. Ah, ciek salah. Di siko takuik sanak. Ah, di balakang awak ka. Pinjam bini-bini banyak, Pak. Kalau ndak ado, ndak usah, Pak. Awak karajo fokus lah kamari, yo. Ah, iyolah. Lah, sanak, jo Yuang Tagiah samo Big Mabulu di acara Pot Bungo, sanak. Tunggu baliak episode-episode berikutnyo. Awak undang baliak urang BNN ko, apa perlu awak suruah datang urang nan pakai narkoba di siko, sanak. Yo, lah, sanak, lah. Ah, jan mabuak lo. Jan mabuak. Lah, jan mabuak. Ciek, duo, tigo. Lah, abih, sanak. Lah, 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 no, lah, abih, lah, abih, lah, abih.